Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, суннаталъул адабаздаса щибниги жо теялдалъун нилъеца биччаби-хъанти гьабугейилан нилъеда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нагью гьабуна. Щибниги шаргӀияб амру-нагью гьечӀо абулеб буго, гьеб тӀубан гурони, жинде щолареб даража алжаналда жаниб бугеб гурони. Гьединго къиямасеб къоялъул гӀакъубабаздаса щибниги гӀакъубаги гьечӀо абулеб буго, дуниялалда жиндаса нагью гьабураб жоялда лагъ рекӀун, лагъасда хадур регӀулев гурони. Алжаналда жаниб даражабиги Аллагьас гьабе абураб жо гьабиялъ, те абураб жо теялъ, щибаб гьабе абураб жоялъухъ, щибаб те абураб жоялъухъ хасал даражаби ругилаха. Гьединго къиямасеб къоялъул гӀакъубабиги, цинги Аллагьас гьабе абураб жо гьабичӀого тун, гьабуге абураб жо гьабиялъ гъолъухъ гурого гъубги гьечӀилаха. Жиндир гӀаданлъиялъе жодедалъун зарал букӀунел жал хӀалтӀизе гьарулев чиясул щибго лъикӀлъи букӀиналде хьул лъоги абунги буго. ГӀаданлъиялъул, мураваталъул, яхӀ-намусалъул, цинги гъолъие зарал букӀунел жал гьарулев чи, гьев чиясдасан лъикӀлъиялде дур хьул лъогейин. Мисал бачунев вугьани, жиндир чӀужуялъул эмен, тӀад ккеларищ? Гьевниги, васниги, гьелъул вацниги вугеб хӀамамалде лъугьин гӀадинаб. Банялда, парноялда гӀадинан гӀицӀго цадахъ рукӀинха. Чури биххулеб мехалъ, гӀадамазда кӀалъай гӀадинаб. Гьадинаб цо гӀаданлъиялъул жал цӀунуларев чиясде, гъосдасан лъикӀлъиялде хьул лъогейил дур. Муруваталъул агьлу жиндалъун кӀалъазе нечолел рагӀабаздалъун кӀалъай гӀадинаб. ЯхӀ-намус бугел гӀадамал абизе нечолел гӀадинаб, чорок гьакъулел гьечӀел рагӀабаздалъун кӀалъай. Цинги гӀадамал ругеб бакӀалданиги, машгидалданиги, цинги гъуримуч гьабулев чи. ГӀадамазда гӀагарда бакӀалда чури биххи гӀадинаб. Гьединал гӀадамасул гӀаданлъиялъе зарал бугел жал хӀалтӀизарулев чиясдаса лъикӀлъиялде нужер хьул лъоги абун бугилаха. Релъедалниги къадниги нилъ черх чуризе ккедал, шаргӀияб гӀузруялдалъун гурони, чурдей нахъ бахъугейилан аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нагью гьабуна. Нилъеда чурдезе тӀадгун кьижани, нилъее ризкъиялъе сабабал захӀмалъулилан буго. Нилъее Аллагьас ризкъи кьолел сабабал захӀмалъулила. Черхги хъублъун, черхги чуричӀого кьижанани. Гьелъ шаргӀияб гӀузру гьечӀого, черх чури, Черх хъулъараб мехалъ черх чури, нахъа хъугин абун, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъеда нагьи гьабунила.